üheksa korda mõõda, üks kord lõika. Isegi kui arhitektuurne projekt tundub olevat valmis, tasub ideaalse tulemuse saavutamiseks veel mitu korda mõelda, sest paperi peal on parandustööd kordades odavamad. Konkreetse perekonna jaoks sünnib ideaalne lõpptulemus ainult siis, kui pererahvas oma vajadused ja mõtted kaardistada suudab ning hea sisekujundaja need ellu viib. Ulvi Lõhmus on sisekujundaja, kes võtab vaevaks tellijaga vaielda ja loomulikult võidab alati kogemus ning see on ideaalne tulemus tellija jaoks. Kõigil on ruumi ja ühisruumi on samuti loogiliselt. Hea akustika, hele ja helge kodu, mida on lihtne hooldada. Vaatame, kuidas see teoks sai. Kui see projekt minu lauale maandus, siis mul oli pererahval päris palju ettepanekud ruumiplaneeringu osas, mis võeti nagu väga kergesti vastu ja sellest lähtuvalt oli arhitekt sunnitud ka arhitektuuri akende asukohtasid ümber mängima. Ma tegin päris mitmeid ettepanekuid, kuidas ruumi seest poolt paremini modelleerida ja sellest tingituna siis tuli ka välist arhitektuuri päris palju kohandada sellele, aga tundub, et me oleme arhitektiga nagu mõlemad tulemusega rahul. Ja, no, mis kõige tähtsam, et põhiliselt inimesed, kes siin sees elaksid, kõige rahul, rohkem rahul oleksid. Maja on planeeritud selliselt, et alumine korrus teenindaks eelkõige täiskasvanuid ja pere selliseid üldiseid tegevusi. Siia on planeeritud elutuba, vanemate magamistoad, pesuruumid, garderoobid ja koduhoiuruumid. Ja ülemisele korrusele on siis planeeritud kõik lastetoad, nende pesuruum ja lastele selline mõnus teleri vaatamise mängutuba. Ja hoone justkui või kompleks jaguneb nagu kaheks suur maja, kus siis, mis teenindab tervet perekonda. Ja siis maja juurde kuulub ka tore saunamaja. Suurte majade puhul on väga oluline pöörata tähelepanu akustikale. Ma veensin peremeest viima neid lagesid mitmetasandiliseks. Tänu sellele me oleme saavutanud selle, et meil on valgus on suunatud, ta on selline sume, et ta ei tule otse sulle kallale. Ja teiseks see lae kahe tasandiliseks toomine tagab ka selle, et heli nagu takerdub sellesse karniisi nii-öelda, et natukene ruumis neid peegelduvaid pindasid vähendada või lõigata. Karniiside valgus ja lahendus, see on siis ka nagu selle maja alumise korruse läbiv joon. Ja me oleme siis siia karniisidele siis annud suhteliselt kõva sellise domineerimise võimaluse. Samuti domineerivad suurel määral ju aknad. Akende suurus ja paigutus määrab mööblipaigutuse. Ja kui me vaatame elutuba, siis see, mis on ka suhteliselt sagedane nende suurte majade puhul, aknapind on suur ja esemeid justkui paigutada ei olegi kuhugi. Ja selle maja puhul said need esemete paigutamise kohad meelitatud välja sinna treppi alla. Treppi alune on siis kujendatud selliselt, et siia saab ka ära panna kõik see vajalik, mida on igas elutuvas tarvis, aga mis näiteks külaliste tulleski ei pea igakord väljas olema. Samuti on treppi alla tehtud ilus puhvetkapp. Tihti peale soovitakse, et trepp oleks hästi õhuline, ta oleks avatud, ta oleks läbipaistev. Mina selle treppi puhul laitsin selle treppi mõtte maha. Sellepärast, et ma nägin treppi aluses potentsiaali asjade paigutamiseks ja samamoodi mõtlesin ka sellele, et kui on peres päris mitmed lapsed, siis on päris palju liikumist, päris palju tolmu ja see trepp indikeerib täiesti, kui usin on perenaine. Kui sa ikka korra päevas seal lapiga üle ei käi, siis kõik see sinu hooletus on sealt näha. Ja praegu õnnestus nagu hästi selle trepi lahendusega köök siduda elutoaga, et see köök ei jääks liiga üksildane.
seetõttu sai see köögi trepi viimistlusse toodud samasuguseid materjale nagu köögisisustuseski. Siinses elamises jääb köök nurga taha, et elutoast meil see köök ei ole nähtav. Elutoast on meil näha üksnes trepi alune, mis just kui juhatab su kööki, aga jätab perenaise ja seal köögi poole varju. Ja kööki ja elutuba sidumas on siis see trepialune vitriin kapp või puhvet kapp, kus saab panna kabedamad sööginõud ja peenema portselani. Köök on heledates toonides, väga praktiline. Perenaisel oli soov saada suured mahud lükanduste taha. Seda on ka näha, et lükandused võimaldavad kinni katta kodumasinaid. Tihti peal on see kodumasinate riiul nagu ka lahti, sest et seal ei ole midagi nagu varjamisväärset. Suur mugav lõtipind võimaldab siis hommikuse võileivaga köögist lahkumata endale naha vahele pista. Et selleks ei pea igakord suure söögilaua taha minema. Kappidega täidetud sein võimaldab vastas seina hoida kappidest vaba ja nii säilib see avarus, et ta ei pane valgust kinni. Köögitöö tasapinnaks on kasutatud valged kunstkivi ja uksed on kõrgläikene MDF, et see köök nii ükstuine ja igavei tunduks, annavad siis need tammespooni liistud talle väikest aktsenti. Ja samuti oli perenaise soov, et töö tasapind selle leti peal oleks soojemast materjalist, nii kasutasimegi siis seal tamme suurt massiivplaati. Et see on mõnus käel, kui hommikul unise peaga kööki saabud. Kuivõrd elutuba on köögist täiesti eraldatud. Elutoas olles sa seda kööki ei näe, siis siinsed elementid, olgugi et nad on seotud köögikujendusega, on siiski nagu omavahel dialoogis. Ristküliku motiiv kordub nii kamina juures, trepialuses nišis, telerialuses kapis, et selline lihtne kõigile kergesti hoomatav ühisosa nagu kordub, kuigi nad on täiesti eri materjalidest ja eri pindade juures, aga see tekitab sellise hea inimesele nagu arusaadava rütmi. Elutoa diivan on suur, ruumikas, mahutab palju inimesi ära. See oli ka soov, et suur peresi ära mahuks. Ja need liigutatavad kaligaarise lauakesed võimaldavad neid laudu vastavalt vajadusele vastavalt seltskonna formaadile ümber tõsta. Samuti on see 3+2 diivani formaat paindlik. Siin on võimalik nagu mööblit liigutada. Väga suuri ja jäiku nurgadiivani lahendusi ma ei soovitanud. Just selle mõttega, et saaks ka soovikorral seda diivanit natuke mööda tuba ringi tõsta. Kui seltskonna või peo või olemise iseloom seda eeldab. Aga need väikesed lauakesed võimaldavad ja seda tuba kergesti nagu ümber kujundada, et soovikorral kas siia asetada kohvitasse või siis panna lilli või jõulukingitusi. Magamistoas on samuti kasutatud karniisi valgustuse põhimõtted. Kõigepealt sellepärast, et peita ära olemasolevaid ventilatsioonitorusid, teiseks selleks, et mitte lasta seda laepinda liigselt madalaks ja kolmandaks selleks, et saada ikkagi magamistoale vajalik intiimne mõnus valgusgrupp ka. Ja kui alguses oli soov ja plaan planeerida siia magamistuppa kõrvale garderoob, mis on nii-öelda walk-in, siis perenaised soove lähemalt uurides selgus, et see garderoob peab sisaldama ka meikimislauda. Siis seda kuuldes ma natuke muutsin planeeringut, see walk-in garderoob oleks liiga suurel määral teenindanud kõndimist, sellepärast selle ühe ukse sulgesime ja jätsime sissepääsu ainult ühelt poolt. Ma arvan, et
tegelikult keegi ei kaotanud selle lahenduse läbi, et garderoob on mahukam ja siia tõepoolest mahub ära see perenaise meikimislaud ja kõik muu vajalik kraam ka. Vannida plaatide valikul me lähtusime jälle tellija soovist, et tulemus peab olema helge, natuke luksuslik. Kindlasti peaks läbi mõeldud olema kõik asjade ärapaneku kohad. Seetõttu said tehtud siia nišide kohale kapid. Ja vanni kujust lähtuvalt jäid silma need Villeroy ja Bohi sandtehnika, et korduks selline vooga pehme kuju. Need kapid on sellise pehme joonega. Vanni ja valamu vorm rõhutavad vannitoas veel kord sellist pehmust, mugavust, mõningast luksuslikkust. Siin puudub võimalus ennast millegi vastu ka unise peaga ära lüüa, et vannituppa oled oodatud. Nagu, just kui vannituppa peaks siin just ka kutsuma, et jah, tule ka unise peaga siia ja ära korda ennast vastu mind ära lüüa. Samuti on vannid ja valamad väga kergesti ja hooldatavast materjalist. Maja on hästi hele ja võib jääda mulje, et kes küll suudab seda maja korras hoida. Tegelikult asi nii hull ei ole. Esikutesse sai teadlikult valitud hästi tugev dekoratiiv krohv, mis ongi väga hea valik lastega peredesse, kus vahepeal ikkagi satuvad väikesed mustad näpukesed mööda seinu triipe vedama. Seda on hõlbus puhastada, kohe ei jää järgi igasugused puhastamisjäljed, et ta petab sillerdava pinnaga selle määrdunud või puhastatud koha ära. Teine selline paindlik ja tore materjal on vedeltapeet, mis on hästi hõlbus modelleerida ja ka kerge puhastada. Reflekteerib hästi valgust, samuti annab akustilisele pildile sellist toetavat momenti, et ta seob hästi heli. Teine korus on lastepärad. Igale lapsele on planeeritud eraldi tuba ja samuti on nende jaoks selline ühine mänguala. Siin on hea vaadata üheskoos telekat ja mängida siis lauamänge ja võõrustada oma sõpru. Vanema tütre tuba on juba mõeldud pikema sammuga ette, et siin on väike garderoobikene, mis peaks siis noore neiu vajadusi rahuldama. Ja väiksemate laste tubades on nii-öelda S-tähe kujuliselt lahendatud garderoobid. Pojatuppa me nii palju kapipinda ei planeerinud. Tema jaoks on sellesse niši kappi planeeritud rohkem sahteid, et tal oleks hõlbus oma varandusselt kätte saada. Ja väiksema viiga tuppa on siis planeeritud ikkagi korralik riidekapp. Selline lahendus võimaldab väga ruumisäästlikult lahendada kahe lastetoa kapi nagu mahutamise. Ja saunamajas ongi siis näha, et põrandale me oleme pannud üleni keramilise plaadi, et ei peaks muretsema puhastamise ja kriipimise pärast. Siia sisenetakse ka väliselatsites ja et seda on siis hõlbust koristada. Ja samuti on siin saunamajas nagu näha on köök, et siin saab korraldada väiksema oleku ja nõud ära pesta vajadusel natuke hakkida ja pidu ette valmistada. Peamaja kujundamisel jäi peale natuke rohkem perenaise sõna, mistõttu see elamine on selline helge ja õrn ja mõõdukalt naiselik. Ja saunamajas lepiti kokku, et saunamaja kujundamisel ütleb oma sõna ja eelistused meespool. Ja niivisi need majad siis ongi, et suur maja on natuke pehmem, heledam ja saunamaja on siis natuke maskuliinsem ja tumedam.